Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika fó sai katak rai nakdoko ne'ebé akontese iha tersa-feira kalan ne'e mai husi tasi Banda, ho nia magnitude 6.3, ne'ebé ninia iis to'o iha Timor-Leste, ne'e la iha poténsia ba tsunami. Tékniku Jeográfika iha DNMJ, Amândio Pereira, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira loron 2 fulan Abríl tinan ne'e iha Dili. Nia informa, akontesimentu rai nakdoko no parámetru iha tersa-feira loron 1 fulan Abríl tinan ne'e iha tuku 7 kalan, liu minutu 15, sekulu 55 oras Timor-Leste ne'e, akontese iha tasi Banda, rai nakdoko tektóniku ho magnitude 6.3 episentru. No husi akontesimentu ida-ne'e la rezulta tsunami, maske lokalizasaun iha tasi Maluku nia okos, ho nia kle'an kilómetru 157. Tékniku jeográfiku ne'e fó sai tipu no mekanizmu rai nakdoko ne'e haree liu ba ninia lokalizasaun episentru no profundidade hiposentru. Rai nakdoko ne'e akontese hanesan tipu rai nakdoko médiu, ne'e kauza husi deformasaun fatuk iha plaka laran iha tasi Banda. No rezultadu analiza mekanizmu fonte hatudu, rai nakdoko ne'e rasik iha mekanizmu sesar normál. Portantu, rai nakdoko ne'ebé akontese iha tasi Banda ne'e sente mós iha Timor-Leste, ho nia eskala Richter MMI 3, vibrasaun sente reál iha uma laran. No até agora seidauk iha informasaun kona-ba estragu kauza husi rai nakdoko horikalan ne'e. Ha'u esplika uitoan kona-ba akontesimentu rai nakdoko ida horisehik nian. Kuaze iha 7 horas, liu minutu 55 minutus ne'e. Akontesimentu rai nakdoko ne'e, iha akontesimentu rai nakdoko ne'e tektóniku husi rezultadu ne'ebé maka DNMJ ho BMKG halo fó sai informasaun ho nia magnitude ne'ebé ke 6,3. Ninia episentru rai nakdoko ne'e lokaliza iha Maluku Utara. No ninia kle'an husi akontesimentu rai nakdoko ne'e kuaze 155 kilómetru. Ne'e, ida-ne'e maka ninia husi ninia magnitude ne'ebé maka fó sai hori akontese rai nakdoko. No ninia kauza husi akontesimentu rai nakdoko ida-ne'e, husi tipu rai nakdoko ida-ne'e ne'e médiu, kauza husi deformasaun fatuk iha plaka laran, hanesan Inka Slab, iha tasi Banda, rezultadu analiza husi mekanizmu fonte hatudu katak rai nakdoko ne'e rasik iha mekanizmu sesar normál. Ne'ebé hanesan ita hotu hatene katak sesar normál ne'e sei labele fó impaktu ne'ebé ke maka'as. Hanesan iha Myanmar ne'ebá, ne'ebé ne'e normál, sesar normál. Ida-ne'e sei labele, sei la provoka tsunami. Tanba husi iha ita haree iha ita territóriu iha Banda, akontesimentu durante iha monitorizasaun, ami halo monitorizasaun akontesimentu iha rai nakdoko iha Banda Sea ne'e, sei la fó akontese tsunami iha ita-nia Timor. Bele mós akontese tanba ita haree ba iha impaktu iha rai nakdoko loroloron ka lae. Ne'ebé nia hanesan fó sai, istilah nia fó sai gás, ne'ebé sei la akontese tanba nia loroloron be fó sai gás akontese rai nakdoko. Ita haree ba atu akontese ida hanesan Myanmar ne'e, bele mós akontese ida dala ruma liuhusi tektónika, plaka tektónika ne'ebé maka iha área Timor-Leste, liuhusi área Timor-Leste nian. I ida-ne'e bele, karik kuaze iha tempu ida sei bele akontese hanesan Myanmar ne'ebá. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.